Mungken tanyoe mantong pike meunan, ureueng laén mungken mantong slow-slow, hana peucaya lom, hana yakin lom lah. Dari bak peugah. Man na ureueng typing-typing kadang tu watèe tapeugah meunan, nyoe peugah sagai, peubuet hana ipeugah. Engke nyang ipeugah. Tapi 'oh tapeubuet sigoe, oh nyan ka na ipeubuet ipeugah. Ha, peubuet lom ipeugah. Ha, ipeubuet lom, berarti yue tamah lom. Awak tanyoe Teungku kan, nyang seubeue deungon bansa droe, ngon bansa gob boh-boh jok seurumpok. Ngon bansa droe beutôi salah peugah haba, pat alamat neuh, sang itu neuh. Nyang bansa gob han beurani. Bansa gob han beurani. Lôn teuingat watèe masa prang lé Teungku King kah, ipeugah meunoe, kamoe awak Jeunieb. Bèk mayang awak Jeunieb, aneuk miet meutampai. Meunyoe teuntra, oh nyan teuntra salah droe. Nyoe ka teuntra salah droe, nyan aneuk miet tampa. Oh, jak blah kaboh dia, awak Jeunieb payah éh ada bak u. Ada bak u éh. Am peugah droe hebat. Jadi, watèe nyan kan beredar nyang meuti nyoe, meunyoe kamoe awak Jeunieb aneuk miet meutampa, nyang meuti peugah meunan. Tapi nyoe ka teuntra kayo keu hana beurani lé. Ha, nyoe kiban cara nyoe bèk yo lé, keu teuntra nyang peureulèe, keu bansa droe nyan peureulèe tapike lé nyang dudoe singoh. Nyoe tapike keu teuntra lé. Nyoe meunyoe jeuet, meunyoe na meuti Kodam ju tigo ju. Ngon paih tapeuleueh droe ju tigo bak Kodam ya. Kapreue jih. Jinoe bak Kodam tapeuleueh droe. Jinoe seubeuna jih Teungku kan. Maka jih kupeugah lôn, pakon jih kupeugah lôn hana carông, hana kuteupeu kan. Peue nyang tapeugah di geutanyoe mandum han jiteurimong lé ureueng nyoe. Karena pakon takot teubiet péng. Ureueng tanyoe meunyoe péng teubiet, teubiet-biet. Meunyoe péng tamong teubleuek aneuk mata. Oke kan? Kan? Meunyoe peue nyang tapeugét geutanyoe nyang mana membutuhkan péng nyan ka hék bak geupike. Kan? Nyoe jinoe seluruh Aceh geutanyoe nyan bansa Aceh geutanyoe, seluruh Aceh. Meunyoe beutôi-beutôi geutanyoe ureueng peujuangan, seluruh Aceh na ureueng peujuangan, ya. Saboh rumoh bèk le takheun. Saboh rumoh talakèe aju jih dalam sibuleuen nyan bi sumbangan kepada perjuangan adalah 10 ribèe. Seluruh Aceh duna jai péng sibuleuen. Peue hai tagrak teuma? Mapéh lakèe péng bak tanyoe wong awak teumèe na ka merdeka keudroe ikah deh. Ya. Watèe jok péng, watèe bloe beudé peugah lom bak ujong buet. Ikei ureueng jih kutulông gob macam itu, kubloe beudé macam itu. Pikir gob, ikei ngomong kunci gob habéh kubloe. Hana peugah. Ngam dong lom. Nyoe. Kai koh beudé-beudé ri. Beudé kèe niko ang kubi. Ada bahan aru péng mak dah. Peugah bak nyoe péng keudroe ku peugah. Tan aku bi. Maka ai beungèh awak nyang geulong. Beungèh mah. Ngape ya kah kada kèe kuah beudé kèe, urusan. Dalam peujuangan bi mantong, ureueng puwoe beudé na peubloe lom beudé. Beudé ka lheueh bloe lé ureueng nyang luwa. Peuet ribèe teungoh sikrak ka peuet tujoh ibloe di Thailand. Yue puwoe keudeh ka ijok ongkoh mandum keudeh keunoe, tu keudeh u luwa nanggroe na peubloe lom 35 juta. Jumlah haram jadah ureueng puwoe beudé. Haram jadah peue kon? Ka meuhai peubloe lom. Ha, ipeugah ata jih. Ka ata nanggroe ipeugah. Ka ata nanggroe. Hai bak kem kamoe di na dua krak ipeubloe keu nyan. Mau tak mau payah bloe lah. Kem bisnis. Lima bisnis lah, ureueng peujuangan beubisnis lam peujuangan lom. Kiban cara? Oh, peugah meunyoe ureueng Aceh nyoe, nyoe bak péng deungon breuet, rhot kupiah ateueh kepala, ateueh ulèe rhot topi, ya. Dia dua macam kan? Ya. King, King. Ya, King. Pike péng aju. Kutek péng keupeue, kutek péng keupeue kah meujak peugét rumoh Medan? Kan, pike péng, geutak-geutok ju. Mangkang ka kuyue bubloe dan oke nan pulang ka keutanyong pakai ka. Teunoe-teunoe ka tayue bloe. Ka kupeuleueh baji ju, ka mita yue maju. Kubloe ju. Kon bacut nyang kusumbang nyan. Saboh pintoe 100 juta. Saboh pintoe keu peujuangan, saboh pintoe untuk aneuk syuhada. Saboh pintoe keu meuseujid. Tanoh nyan na tujoh boh pintoe. Kiban lom. Hana sijeuet lom. Tanoh ka idupat jih dum di jalan. Oh, pulo meukai idupat. Ma bak peureulèe na keu meusen lom inan. Ai, beuna keu meusen lom inan, hai dipike. Assalamualaikum. Nah, itu oleh kan, nah, itu oleh kan. Waalaikumsalam. Nyan ho bupati, ya. Bang Ani ho ka, Bang Ani. Nah, keupeue ka puwék Abang Ani lé nyoe ka seuleusai lé ngon lôn, bèk ka takée péng bak lôn. Alah, pike ju péng, pike woe ju, nyan han kirém mak nyoe. Keupeue péng Teungku King? Ai lakée péng, ai peugah jih. Peubloe tanoh lôn inan. Péng bak juragan kurék-kurék meuh nyan inan talakée. Nyan hai bi cok bak buku ya po ju geude. Bak peugah lagèe nyan tapi droe akhirnya hana tron. Kon maka nyoe peureulèe tapeugöt muzakarah lé Aceh Merdeka. Bèk tapeugah di o, bèk tapeugah di o lé kan. Nyoe kubuka rahsia ho untuk inoe lé, kan? Lôn kuteupeu mandum. Kubuka. Bèk neumeuceukat hon, hon ba meunang deh. Tanyoe. Tameusaboh. Ikei sabe keuneuk peungeuet ngon jih. Hai Teungku, ikei sabe keuneuk peungeuet ngon jih. Bèk neubuka rahsia ho. Dong ngon dua bèk neubuka rahsia. Hai peungeuet kei, tinggai kei sabe. Mita talo ju, mita talo. Talo tima ka mita. Hari na lagèe peugah nyan. Nyoe na tameusaboh, awai talakée péng, ipeugah gohlom na buet ka péng teuh, puan sipèe rukok. Ai nyan hana masalah, ilôn nyang ka niet kujok ho nyang kaba, kaba keudéh, ibarat kubayi jakeuet kan. Oh, kaba, kaba keudéh. Dalam tika péng ah. Nah, nyang penting jih ka lheueh kubi. Nyang singoh watèe peureulèe, lakée beuna, meunyoe hana theun keu ateueh droeneuh. Lagèe tameuceukat malam baroe nyan, nyan lé tapeujak. Na peunutoh soal bela kana Teungku Hanif empat, kon teroris nyan. Awak lôn. Mailong kon ureueng peujuangan Teungku. Pane ureueng peujuangan? Saban cit, saban cit lôn kon nyan cit. Sabab lôn. Mita talo, Teungku Beuteuek. Mita talo. Nyan keuh ho ka Teungku Rabon. Wah na keuh. Pane na ureueng peujuangan lôn. Lôn cuak, lôn cuak. Oi, lôn hana rôh saho. Kan Teungku Bio ka lé. Bayan lé mik dah lé. Talo tima ka lheueh kubah nyoe. Oh je, nyan untuk dekat Panglima King. Kon nyan masalah jih, meunyoe peureulèe lôn ka kuseurah hareuta ku mandum keu nanggroe kan. Ha, neujak urus ju, tapi bèk tuwoe neujok keu aneuk syuhada. Ha, keu aneuk syuhada saboh pintoe, keu peujuang saboh pintoe. Padub simeter bah kuyue bloe bak Sultan Malaya inan. Sultan Malaya pane péng nyang meujanggot hana ngon peue ikreh, peue peugah mai. Nah, gak jai péng i. Pat tacok. Sultan bak TikTok nyoe memang nan droe Sultan. Mah ju kusambong lé ukeue kupeugah Sultan mantong. Nyoe kon Sultan TikTok. Bak TikTok pih talu si Akmal gobnyan. Ni ho kaba ni ngon geutanyoe. Ah, ka hana nyambong lé Teungku Hanif ka geujak targiléng siat. Na ureueng telepon nyan, Burak, na ureueng telepon. Ka, lanjut laén ju lom. Peue deungoe haba King, haba bangai tapi ya. Ika ka peugah aju ika, meuhana nyoe ka peugah haba hana, watèe ka deuek kèe baru ka peugah haba. Ka hék tayue peugah haba meunoe keu itu, keu ya éh keunoe nyang mita, nyang mita. Keu nyang keu nyan maka kulakèe ék lom mak nyoe. Ku ka geupeugah haba Teungku King, mangat tasambong lah. Maupun peugah, geupeugah brôh-brôh putôh, hana ka peugah mangat. Nyang keu nyan. Gobnyan ai peue brôh putôh lé jinoe meunyoe beutôi-beutôi, ai jinoe kupeugah trang ju kan. Oh, oke, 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 oke. Indatu tanyoe, indatu tanyoe pesawat ék dijok untuk yak cok pengesahan kemerdekaan Indonesia. Ék dijok. Kan? Ék dijok kapai laôt keu awaknyan kapai. Ék dijok lom keu Monas keu awaknyan. Ék jok teuntra lom dari Aceh diba keudeh. Ya kan? Jadi pakon geutanyoe nyoe hana ék tapike nyang singkat 10 ribèe sibuleuen keu peujuangan? Hana mungken. Na ilok lakèe geutanyoe. Kon nyan teuh bak nyan mantong, bak peugawée. Bak peugawée mandum, mandum lakèe, bena ureueng duek lam bumoe Aceh hana kira mandum lakèe. Ka hanjeuet tapakèk atra-atra aneuk yatim, inong janda hanjeuet tapakèk keunan. Ah, inong janda, inong janda bèk talakèe, bèk bak peugawée mantong. Inong janda hana payah lakèe. Janda ngon aneuk yatim bèk lakèe. Bèk lakèe. Ya, hon Basit, inong janda bèk, inong janda jok keu King, jok keu King inong janda. Nah, beutôi. Jadi kiban cara uroe abéh uroe ha pun dah beugöt. Sajan nyan, takot lagun tu. Ya, nyoe diinta bakèe, nyoe diinta bakèe kububloe. Kiban kuingkah. Mungkin nyan. Uroe ha kali tapike lah takheun. Bèk tajak ataupun boikot kan. Nyoe uroe ha. Seulepas minggu ataupun 4 uroe dari uroe ha, nyan sudah beugöt. Sebab dari ASNF di luwa kan peureulèe orasi. Pun peureulèe tapakat aneuk mahasiswa ngon masyarakat peukiban nyan. Enteuk jijak surat bak mahasiswa. Nyan, bak seluruh provinsi dah beugöt meunan. Nyang di saboh-saboh provinsi, saboh-saboh nyan, contoh di Langsa, bak kantor pat bupati ngon DPR meunan kan. Nyang cit di Lhokseumawe nyang raya, di meunan cit, mandum provinsi dah beugöt. Sebab kan dari luwa kan peureulèe orasi nyang kiban. Ya. Betul. Tapi itu bèk teuteup lé, tapi peugah sportif ngon tertib, jangan bèk melanggar lalu lintas. Tagabong ngon mahasiswa, sebab aneuk mahasiswa jih peuteuga masyarakat. Ya. Meunyoe na ureueng ngon bahasa Inggris, Free Aceh Merdeka, ngon bahasa Inggris. Teungku Ika. Nyan kiban. Meunyoe na nyang akomodir hana masalah, lôn rasa jeuet na. Jeuet, tapi beuna ureueng akomodir. Sebab di sinan teuk ka pasti na wartawan, na ilôh dari Serambi dan lain-lain kan, peulom teuk na troh, haba kan troh u luwa, keunan ada wartawan pun lain kan. Kan pasti na orasi nan pasti ka na wartawan mandum inan. Kan, nyan ka pasti na mungkin tersebar kan. Lagèe mantong Teungku Ika. Tamita aneuk mahasiswa sidroe dapet keunoe. Jadi yang bisa berkompeten jih kan, itu jih bisa menarik mahasiswa lain. Ya, ya, ya. Angka jadi na bak gobnyan di tajok surat kan. Nah, jadi di haba-haba bang lom meunan ya. Bak haba sabe-sabe roh, saboh kelas saboh tuboh hana mandum keujah kan. Nyan hana lé beudak takheun na meumurtuh roh mantong setiap provinsi nyan mungkin berjalan ya. Spanduk bèk raya, takheun na 5 meter dua boh kaseb nyan. 5 meter dua boh kaseb. Nyan na 3 meter, 3 meter beuna lapan boh, limong boh ka jeuet beuna. Dan di belakang, di likot jih, masyarakat nyan bergabung beuna. Tapi bèk melakukan perusakan, kekerasan. Ya. Nyan mungkin bisa berjalan ilèe langkah pertama. Ya, ya. Mahasiswa tanyoe jinoe ka bagian payah tabayeue barô item grah. Meunyoe masalah lagèe péng bu péng ié kan, nyan daerah toko-toko le, toko-toko Cina talakèe péng jual. 50, 20 meunan lah paling tinggi kan. Lagèe ureueng biasa padum beudibi beuduek padum ju meunan peugah. Nyan tapeugah paling tajok nanggroe pulang peugah. Nyan pasti na lagèe ié Ikhwan ka bereh dari ureueng meukat pasti geusumbang nyan. Jadi mungkin meunan nilai dari ulôn pendapat. Nah, jinoe mahasiswa nyoe hana tajur rot likot, payah ijak buet. Maka peureulèe persatuan nyoe ilèe, Peureulèe tameusaboh ilèe. Peureulèe tapeugöt neuduek ilèe. Baru mangat tagrak. Nyoe hana peunyokong mahasiswa nyoe. Lé tapeugah goe. Aneuk mahasiswa jinoe le nyang aneuk-aneuk peujabat di inan, aneuk peugawée negeri, aneuk-aneuk tokoh partai tu. Maka awaknyan asai tayue jak, tak peudeh ilèe. Jak tanyong bahasa jih, ya. Kiban nyoe, nyoe na ureueng yue demo meunoe. Maka kupeugah nyoe hana keukuatan ilikot, payah tayue jak. Ya, beutôi, beutôi nyan, beutôi lé nyan. Meuhan awai tarek jih ilèe. Jinoe kalon tapeubuet sapeue taneuk print spanduk ka trok Babinsa. Ka trok. Ham tatong-tong. Tapi kai mita informasi. Maka kupeugah peureulèe keukuatan. Susah hanjeuet. Korban mahasiswa, korban seragam nyang tayue jak ukeue lé tanyoe. Jadi saat gob tayue jak ukeue, tanyoe beuna ilikot. Betul. Berarti ho keuneuk Aceh beuka siap tanyoe ilèe, baru tapakat jih, ka nyoe meunan? Nyoe beutôi. Betul, nyoe beutôi. Hanjeuet, hanjeuet sembarangan. Meuseu droeneuh yue lôn. Lôn kreueh. Oke, lôn beu lôn yue-yue droeneuh. Meunan na masalah, jeuet lôn backup droeneuh teuk lom likot. Ah, Cicak, Cicak, bèk tasambong haba gob peugah. Cicak di desa, kiban, kiban nyang pendapat sah harus jeuet dau gob. Bila tasambong ada gob nyan sama ikat jalu ke jalu. Droeneuh iya meunan, iya meunan. Droeneuh nak tepat keudè di pada boh muka ni. Sabab kali tangieng nyang iyue lé awak luwa. Han jalan.